Bơni Khua Yang, bơni abih bang adơi amai, adơi ayŏng ta. Sĭt mơ̆n ƀăng hrơi pă tal tơjuh amăng thŭn đăo C. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 9, glông 41 truh ƀơi 50. Hlơi brơi kơ ƀing gih mơñum ha kơčŏk ia yua kơ ƀing gih mơ̆ng Pô Kristô, sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô anŭn ƀu rơngiă ôh anŏ pơpŭ brơi kơ ñu. Hlơi pơtơhnač pơrơbuh sa čô amăng ƀing pô anet đăo gưt laih anai, tui ƀiă mă rơsung aseh pơdar, băk ƀơi tơkuai hăng tlŏm amăng ia rơsĭ. Tơdah tơngan ih pơtơhnač pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ, ih đŭt tơngan, ƀiădah ih dưi mŭt amăng tơlơi hơdip. Hiam hloh kơ hmâo dua ƀĕ tơngan, samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơtir, amăng apui ƀu thâo djai ƀơi. Tơdah tơkai ih pơtơhnač pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ, ih dưi đŭt tơkai, ƀiădah dưi mŭt amăng tơlơi hơdip. Hiam hloh hmâo dua ƀĕ tơkai, samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơtir. Tơdah mơta ih pơtơhnač pơrơbuh ih, khuek hĭ bĕ, ih bum hơgah mơta, ƀiădah dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Hiam hloh kơ hmâo dua gah mơta, samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơtir. Ƀơi anŭn hlăt hler ƀu djai ôh, hăng apui ƀu djai mơ̆n. Kơyuadah arăng amra pơpơčin djŏp mơnuih hăng apui. Hra hiam yơh. Samơ̆ tơdah hra jing tơba, hăng hơgĕt gih pơpơčin gơ̆? Hmâo bĕ hra amăng ƀing gih, hăng hmâo bĕ tơlơi rơnŭk rơnua tơdruă gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng, hiăp Yêsu Khua laĭ rơđah kơ ƀing ta. Hlơi mơ̆ brơi kơ ƀing mơñum ha kơčŏk ia. Anŭn yơh, tơlơi kiăng kơ ƀing ta thâo khăp pap, thâo gum djru, thâo khăp pap kơ ƀing ƀun rin, thâo pơpha ia mơñum ƀơ̆ng kiăng hmâo ƀăng pran khăp. Anŭn yơh hmâo tơlơi pơpŭ kơ ƀing ta. Tơdah tơlơi ta pơtơhnač pơrơbuh sa čô đăo anet laih anai, tơlơi pơrơmut pơrơhmañ, ƀu thâo khăp kơ ƀing ƀun rin hin tap. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ kơ ƀing ta, kiăng kơ ta băk rơsung aseh pơdar, tlŏm hĭ ƀơi ia rơsĭ. Tơlơi tlŏm hĭ ƀăng tơlơi ta ƀu thâo khăp pap, tlŏm hĭ ƀăng tơlơi ta brưh mah, ƀu thâo gum gôp. Anŭn yơh, anăm ta huĭ lê̆ amăng apui kơtir. Lơ̆m ta thâo khăp pap kơ ană ƀun rin hin tap, thâo gum djru, tơlơi hmâo tơlơi hơdip kơ ƀing ta, amăng tơlơi hơdip tơdơi. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ dơ̆ng mơ̆n. Tơdah tơngan hăng tơkai hăng mơta ta pơtơhnač pơrơbuh ta, ta tlŏm lui hĭ. Kiăng ƀing ta tlaih lê̆ amăng apui kơtir. Kiăng ƀing ta lơ̆m ta ƀuh bruă tơnap, adơi amai adơi ayŏng ƀing ƀun rin hin tap, kiăng ƀing ta thâo gum djru, thâo pơtô pơblang brơi, đah mơ̆ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ brơi kơ ƀing ta. Hra ta laĭ hiam yơh, hra kơ pơčin yơh, hra kơ ƀăt yơh. Tơdah ta mơsĕ mơ̆n, lơ̆m ta tŭ pơñŭ, ta tiŏ tui Yêsu Khua laih, ta rŏng ƀuăn laih ƀơi anăp Khua, ta lui yang sat Satan, ta đăo gưt kơ Yêsu Khua abih ƀăng tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh ƀăng tơlơi hơdip ta ta anai. Lu đơi ƀăng tơlơi peh ƀơ̆ng mơnơ̆ng huă prăk kăk kông ngăn. Ta wơr hĭ tơlơi ta ƀuăn ƀơi anăp Yêsu Khua. Ta wơr hĭ ƀăng tơlơi ta đăo gưt ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh tơlơi rĭm čô ƀing ta, ta tơki kơnang kơ Khua Yang Adai. Hmâo bĕ pran đăo gưt kơ ƀing ta, đah mơ̆ ta tlaih mơ̆ng tơlơi truh tơl ƀăng tơlơi lê̆ amăng tơlơi lông. Anŭn kơkuh rơkâo Yêsu Khua, amĭ Maria, ama mơyang Yôsep, gum djru brơi kơ ƀing ta, đah mơ̆ ta hmâo pran đăo gưt kơjăp, khăp kơtang kơ Yêsu Khua. Kiăng kơ jĕ giăm hăng Khua Yang Adai nanao, đah mơ̆ ta anăm lê̆ amăng apui kơtir. Bơni pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.